Minutsit 30 kingulliit aallartinnissaannut maanna suli piareersarneq pileruttorpoq. Tassa taanna aamma illit unammineq aallartitsiaannartoq aammalu mumikkiartornermi eqqaava tassa sikinnaveersaarnissaq. Joo. Taanna unittuuinnarmik kinguneqarsinnaammat taanna assut pisariaqartussaassannguatsiarpoq maanna minutsit 30 kingulliit aallartinneranni. Aap, tassa uani aamma fjernsynikkut isiginnaartut, Inussiimmi isiginnaartut eqqarsaatigisassarivaat ukua unammisartuupput akissarsiutigalugu. Ulluinnarsiutigivaat unammisartuuneq. Taava anginerujussuullutillu taamaammat immaqa ilimasunneq kalaallit ajugaanissaanut aquttassami. Mianersuutassaavoq. Aa, mianersuutassaavoq. Taamaammat kalaallit oqarsinnaanngilagut arsarnerlorujussuarput. Unammisagut ukua kakkarujussuaannarput. Joo. Immaqa ima sanileriisissinnaavarput allaat ilaasortaanermut akiliuteqarlutik unammisartut. Joo. Akissarsiutigalugu unammisartunut unammipput. Soorunami ataasiakkaartaqarpugut akissarsiutigalugu unammisartunut kisianni ilaasortaanermut akiliisartunut aamma ilaqarpugut. Aap. Assigiinngissut tassani takuinnarsinnaavarput. Unammiartorusullutik usingiaasut. Aap. Tassaallu sorpassuit sakkugalugit tassa katersuiniartarput ilai. Joo. Kilisaatit Nuummut tikinneranni angalanissaminnut katersuiniarlutik kilisaatinut usingiaajartortarput. Joo. Akissarsiutigalugu unammisartut. Joo. Unamminiarlugit. Osvaldo Guimaraes uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Brasiliamiut 22-eerarput kalaallit aqqanilereertut. Miki Heilmann maannakkut iseqqippoq kisianni ilimanarpallaanngilaq Miki passersuunermik atorneqarnissaa. Joo. Muminni sioqqullugu Miki Heilmann marloriarluni minutsini marlunni anisitaanikuugami, minutsini marlunni anisitaaqqikkunik unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaassagami. Minik Dahl Høegh, Akutaani Kreutzmann. Miki Heilmann misilikkaluarpai. Kisianni assersuisut qulaakkuminaaqaat. Guimaras. Teixeira. Isak Olsen annappaa. Aqqalu Sandgren. Ja! Ja! Aqqalu Sandgren. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Isak Olsen assorsuaq tamakkununnga pikkorippoq. Angisoorujussuit marluk aajuna arriillisinnerani. Akulloqqussinnarlugit. Joo. Arsaq akorpaa. Ataasiinnarmik akorpaa. Aap, sunami taajorpa. Aqqalu Sandgreniuvoq isertitsisoq. Kalaallit 12-eraarput, Brasiliamiut 22-aaqqasut. Kisianni Petros Santos. Santos Petros. Pikkoreqaaq. Soo. Pingajussaalu uani unamminermi isertitsilluni. Soorluuna uani aatsaat takugipput iluamik. Pisinnaasai. Iligiittut ataqatigiittorujussuugamik soorlu. Joo. Petros Santosikkut kisimiillutik unammillerluarsinnaasut. Andreas Lorentzen. Uani unamminermi isertitaasa pingajussaat. Kalaallit 13-eraarput, Brasiliamiut 23-eraartut. Tassa eqqartuleruttorluunniit Brasiliamiut suleqatigiillaqqittorujussuupput ataasiakkaarlutik. Joo. Aamma kalaallinut unammillersinnaagaluarlutik taamaattoq suleqatigiinneq taanna pingaartittuaannarpaat saassussigaangamik. Titarnerup killinganiittoq maluginiagassaavoq Petros Santosikkut periarfissarsiniarneranni. Alloqarpallaarmat. Ikiuiniartarami. Isak Olsen, oj. Aqqalu Sandgrenimut tunniutigaluinnarpaa. Uani maluginiagassarput kalaallit måleraangata imaluunniit kukkugaangata Brasiliamiut sukkasoorujussuarmik saassussisarput. Taamaammat kalaallit assersuisui utipallattariaqarput piareerlutillu. Minutsit pingasut ingerlareerput mumereernermi. Assaa inissaqartoq. Akutaaneq minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Joo. Kiataatigut tigummigamiuk. Tassa inissaqarnermik aamma. Ikiorneqarpianngitsoorami Akutaaneq. Qeqqani assersuisut Brasiliamiut arsamik tigumminngitsut nikerarluarnerisigut. Joo. Kalaallit assersuisui avissaartillualaavissoramikkit. Aamma suli takusinnaavara uuma assi pisigisatta tungataatungaanut Brasiliamiut sungiusaasuata titartaalluni arsartuni oqaluuppai qanoq iliorsinnaanerinik. Oj! Fabio Silva uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu Isak Olsen straffemik ataatsimik annaassereerpoq. Joo. Assut isiginnaartunik nuannarineqartumik. Brasiliamiut maanna 24-raarput, kalaallit 13-eraartut. Muusap eqqaarigaa Miki Heilmann, Nuka Heilmann takorusullugu arsaqatigiittut. Uani takussavarput qanoq arsaqatigilluartinnaatigisut. Lars Ole Lyberth! Ja! Isertitsivorlu! Kalaallit 14-eraartillugit Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Super Lars! Super Lars! Minik arpannera arsaqarnani uani iluaqutaavoq. Assa. Hackbarth isuatungerpianinngaanniit isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni Brasiliamiut 25-raartillugit. Uani. Aana aqalisinnera takusinnaavarput. Taakani isuaniit pissingaatsiarpoq. Uani takuarput Petrus Santos silaannarmiingaatsiarluni kalaallit assersuisui qulaateqqangaatsiarpai. Mika Heilmann. Isertitsivoq. Isertitsuunu. Mika Heilmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Brasiliamiullu ungasianinngaanniit misiligaluarput iluatsinnaguli aajuna. Isak Olsenip. Isak Olsen annakka. Angumeeqqarluinnarlugu. Uani backfløjernialerput Nuka Heilmannip Miki krydseriarlugu fløj ilaassaaq. Aanaamik allatut. Nuka Heilmann. Miki Heilmann. Periarfissarsiorput. Nukippassuit atortarpaat tappakaanniarnerminni. Suu. Sukkassuseq suli sakkugilluarsinnaavaat Nuka Heilmann. Minik Dahl Høegh. Lars Ole Lyberth. Miki Heilmann, Nuka Heilmann. Misiliigaluarpoq Nuka Heilmann. Brasiliamiut maannakkut saassussipput. Isak Olsen annappaa. Andreas Lorentzen-imik ajoqusersorneqarluarami. Miki Heilmann strafferlutik isertitseriartussaassagaluarput. Iluaniikkaluarpoq. Miki soorlu anniartoq kiinamigut. Arriillisinnerani takussavarput iluaniikkaluarpoq Brasiliamiut assersuisuat aajuna. Aap, Marsuk. Aportingaatsiaraluarpoq soorlu minut. Marsuk iluaniipput. Saammiinnaavillu aporaluarpaa soorlu minutsini marlunni naleqarsinnaagaluartoq. Kigutini soorlu ippigerpasikujukka Miki Heilmann. Straffiusussaagaluaq frikastiinnarmik kinguneqartinneqarpoq. Miki isersimaannarpoq. Naagga immaqa soorluuna takanna aniartortoq. Uanilu Angutimmarik Kreutzmann isertinneqarpoq. Miki Heilmann anigallarpoq. Aatsaat soorluuna takulerigut Akutaaneq Kreutzmann, Minik Dahl Høegh, Angutimmarik Kreutzmann isersimaqatigiittut. Andreas Lorentzen. Isertittugulu. Uani unamminermi isertitaasa sisamaat kalaallit 16-eraarput, Brasiliamiut 25-raartut. Mumereernermi tunniussinerliornerit ikilisingaatsiarpaat. Suu. Kalaallit maanna periarfissarseqattaarneranni tamanna kinguneqarpoq. Neriussaagut uani Akutaarneq Kreutzmann minutsini marlunni anisitaaqqissanngitsoq. Aappaluttumik naleqartussaammat. Sexera. Santos. Isak Olsen! Arsarluarpoq assorsuaq. Suu. Isak. Unammillikkat imaannaanngitsorsuit asserluaqattaarpai. Kalaallit målinik amerlanerusunik kinguaqqannginnerannut Isak Olsen pissutaaqataalluinnarpoq. Måli qulingiluat amerlagisassaanngillat. Minik Dahl Høegh. Angutimmarik Kreutzmann, Akutaarneq Kreutzmann. Periarfissarsiorput. Lars Ole Lyberth! Ai! Målmandi qulaateriaraluarpaa. Aamma pikkoreqigami una målmandeq. Aap. Santos isertillugulu. Uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat præsidiamiut 26-eraarput kalaallit 16-eraartut. Isiginnaartut atorfissaqartippagut. Qiimmassaaqataanissaat. Kalaallit arsaq ingerlaartippaat. Ai. Angineroqingamik taamatut qeqqata tungaanut tunniusseriartoqartillugu assiisaramik. Nummer 33, Mikiatilik, tassaasoq André Suarez, isertitami aappassaat. Isertillugu præsidiamiut 27-eraarput, maannakkut kalaallit 16-eraaqqasut. Tassa kukkunerit akisusarput. Brasilia ingerlaannaq arpattarput minnerpaamik inuit marluk. Neriussaagut kukkunerit amerlisooqqissanngitsut, Brasiliamiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Aportaavoq. Nej, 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 nej. Angutimmarik immaqa allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqartussanngorpoq. Nej. Dommeri siggaareersoq Angutimmariup taliatigut tigugamiuk aajuna arriillisinnera takussavarput. Aamma taamaaliortussaagunanngikkaluarpoq. Suu. Siggaareerami arsaq tigusussaareerlutigu. Ajoqaaq. Angutimmarik Kreutzmann. Aappaluttumik nittaavigineqarpoq. Kisianni aamma una unammineq kalaallinut iluaqutaassaaq, imaallaat misilissavaat taamatut qallunaatut taallugu nederlag. Ila. Minik Dahl Høegh. Kampitullianut. Oh. Milo Rosing, Akutaaneq Kreutzmann. Akiani Guimaras målit inoqanngitsut isertippaa. Uani unamminermi isertitaasa aappaat, taamaalillutik Brasiliamiut 28-eraarput, kalaallit 16-eraaqqasut. Aarit. Isiginnaartut qiimmassaapput. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann. Naluara toqillannera. Aap. Tunniutiinnanngivilluni angumeriniarsuaraluarpaa. Andreas atorneqarpoq. Minik Dahl Høegh. Miki Heilmann. Isertillugulu. Unammillerniakkani anginerugaluaqisut Miki Heilmann tunniutiinnarusunnginnarmigut isertitsivoq kalaallit 17-eerartillugit. Isak Olsen. Isak Olsen. Aarit kalaallisuinnartoq immassaaleqaat. Minutsit 12 ingerlareerput. Una unammineq ajunngitsumik ilinniarfigalugu atortariaqarparput. Miki Heilmann aportaasutut Sexera isertitsillunilu uani unamminermi isertitaa siulleq. Aappassaat. Aappassaat. Taamaalilluni Brasilia 29-arpoq, kalaallit 17-eerartut, taamalu team timeout kalaallinik piumasarineqarluni. Miki Aajinga sukataartupilussuanngoqqavoq. Tiger Eyes. Aap. Skal vi ikke bevæge så meget. I angrebet, ikke de der risikable afleveringer. Spil nu de her sikre afleveringer bare hurtigere. Selvom vi er presset, så må I hellere skifte ud. Det er vigtigt, at vi spiller hurtige afleveringer, og så må vi angribe. Okay? Slå igen. Yes. Arme var ikke op. Selvom vi spillede et rigtig, rigtig langt angreb, så var der ingen arme på. Spil nu og lange angreb. Og så kommer de der fløjovergange, så kan vi spille. Kom tættere på. Okay? Fin halvleg. Ja, ja. Skal vi spille ordentligt, venner? Ja, ja, ja. Spiller håndbold nu. En, to, tre. Tassa saassussinermi tikinneqaraluarluniluunniit tunioraanneq arriillinaveersaaqqissaartariaqarpoq. Kalaallit sungiusaasuata Inti Olsenip eqqartorpaa. Aamma kingullertigut Brasiliamiut aamma assersuineq saassussinerinnaanngitsoq aamma assersuineq pikkoriffigeqigamikku kalaallit periarfissarsiorniarnerat akornusersorluartorujussuugaat. Miki soorluuna uani takuniarunarippoq sukataartoq. Taamatut inisseqqagaangami unitsitassaagunnaarsinnaasarpoq. Aap. GM-ini takusarparput aamma unammisarnerni landsholdi unammisarnerini. Kisianni Miki anigallarpoq seeqqumigut aanaartoqarami, sukataarnerup pianik seeqqumigut kimillassimagami taamaattumik anigallalaarpoq. Qatanngutaa Nuka Heilmann iserpoq. Oj. Dommeri sikkajaarpallaarpoq. Nuka Heilmann. Akutaani Kreutzmann. Minik Dahl Høegh. Aqqalu Sandgren. Ja! Ja! Isertitsillunilu. Tamaviannguat silaannarmiinniarsuarpoq Aqqalu Sandgren. Isertilluarlugulu kalaallit 18-eraarput, Brasiliamiut 29-erartut minutsit 13-it ingerlareerneranni mumereernermi. Una unammersuarnermi Aqqalup misigisaqarfigingaatsiarsimassavaa. Suu, nutaqartaagaluarluni taamaattoq suliassaminut unammillerluartorujussuuvoq. Isak Olsen. Minik Dahl Høegh. Oj. Ai. Målimiittoq assiillualaavippoq. Suu. Cesar Almeida. Uani Mikip timeouternermi eqqaavaa fløjit ilaanerussasut arpaqattaarnerullutik. Assutigooqarteqattaangaatsiarpoq Nuka. Aamma ulluni kingullerni arsarluaqattaartoq takoreerpaat, taamaattumik piareersimaqqissaarfigisariaqarlugu nalunngilluarpaat. Suu. Minutsit 15-it sekundillu 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Brasiliamiut 29-aaqqapput kalaallit 18-eraartut. Uani Miki Heilmann isertut takoqqikkusunnaraluarpoq, neriuppunga piariingajilissasoq. Minik Dahl Høegh strafferlutik isertitseriartussaassagaluarput. Gemais titarneq qaangerlugu assersuigaluarpoq. Dommerip talini kivippaa. Nuka Heilmann isertitsuuvoq. Nuka Heilmannip isertitaa saappaa. Kalaallit 19-eraarput, Brasiliamiut 29-eraartut, minutsit 15-erluinnaat ingerlareersut. Brasiliamiut målimiittuminnik taarseeqqipput. Isak. Oj. Ai, attoraluarpaa. Kisianni iserpoq. Leonardo Dutra, uani unamminermi siullermeerluni isertitsoq. Andreas Minik Dahl Høegh. Isertitsuuvoq. Isertitsiffigineqarnerup kingorna sukkasuumik saassussineq siulleq målimik inerneqarpoq. Kalaallit 20-eraarput, Brasiliamiut 30-eraartut, minutsit 16-it ingerlareersut. Brasiliamiut massakkut saassussipput. Måli qulinik nikingallutik. Guimaraes qulaallugit. Ai. Tunoqqullugit tunniullualaavissorpaa. Suniartoqanngitsuusaartissinnarlugu Almaisip titarnerup killinganut. Alexander Poulsenimut tunniuppaa, Brasiliamiut taamaalillutik 31-eraarput, kalaallit 20-eraartut. Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høegh. Straffissapput. Strafferlutik isertitseriassapput. Minik Dahl Høegh nammineq tigulerpaa. Brasiliamiut kalaallit muminnissaq sioqqullugu aqqanileraarput. Unitsissappat minutsit 17-it ingerlareeginnartut mumereernermi aqqanileraartussaassapput. Iluatsisimaarneruvoq saassussineq mumereernermi. Minik Dahl Høegh. Isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa Minik Dahl Høegh isertitsivoq, kalaallit 21-eraartillugit, Brasiliamiut 31-eraartut. Minutsit 50-ingajaat ingerlareersut. Måli 21 ajunngitsorujussuuvoq Brasiliamiunut unamminermi. Unammisut allat målilluunniit qulit angunissaat ajornartorsiutigisaraat. Ainga. Aqqalu Sandgren. Oj. Ai. Akiannilu Milo Rosing. Ja! Milo Rosingip uani unamminermi isertitaa siulleq. Aqqalu Sandgren ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, målmand kaqqaqisoq annaasereersoq. Aamma attoqillakkaluarpaa aappassaani isertitseriartoqarnerani, kisianni arsaq iserpoq. Kalaallit 22-eraarput, Brasiliamiut 31-eraartut. Måli nikingassutaasoq qulingiluaannaapput massakkut. Isak Olsen. Qaninnernut arsarneq sukkavoq. Min Akutaanik Kreutzmann isertitserialersoq sakattarneqarmat kalaallit frikastertussanngorput. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Isak Olsenip Akutoqqutingajavillu angumerivaa. Kisianni annaassarpaaluupput Isak Olsenip uani unamminermi isertitseriallaqqikkaluaqisut uku unammisagut. Kalaallit isiginnaartut qiimmaqqasorujussuupput. Nuka Heilmann! Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq kalaallit 23-aartillugit. Kalaallit mumereernermi Brasiliamiut unammersuarnerit ingerlaneranni aatsaavissuaq timeouterput. Kalaallit ajugaa. Timeoutertippagut. Jogar Índia com Osvaldo aqui, tá certo? E aqui jogamos um pouco mais plano. Tá. Ataque. Vamos colocar o Tchê aqui. E o Ponciano aqui. Tá bem? E vamos fazer uma bola só de Islândia. Osvaldo, atacar, permuta pra Dutra brincar, brincar com o Tchê. Segue. Uma bola, tá bem? Atenção que ele pode voltar com o bico aqui. Se voltar com o bico aqui, muda, você vem pra cá, Ponciano pra cá, pra gente brincar de fechar com você lá. Tá bem? Falado? Bora. Vai lá. Kalaallit erfalasuit taama takutikkaangamikkit qiiaamminaannartarput isigalugit isiginnaartut. Assorsuaq isiginnaartut nuannerput. Brasiliamiut team timeouternerminni assersuineq pinerunnguatsiarpaat, imaluunniit assaassussineq pinerunnguatsiarpaat. Aamma Isak Olsenip tunuani isiginnaartut aamma qiimmassaaqataalluarput. Inussivik massakkut ulikkaaqqalluinnarpoq. Ai. Nummer 35 kiatilik Brasiliaminngaanniit Thiago Ponciano. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutsit 10 amigaataasut Brasiliamiut 32-aarput, kalaallit 23-aartut. Ukua una Aqqalu Sandgreen nersualaagassaavoq, taamatut unammineq sakkortuuni misilittajakikkaanni, kukkunerit arlaqarsinnaasaraluartut unammilluaqattaartorujussuuvoq. Milan titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummaqqasimagamiuk. Arsartut qeqqani assersuisuusartut Andreas Lorentzen aammalu saassussinermi nukippassuit atornikuugamigit qasuersaartinneqarpoq, pisariaqartissaqaa. Andreas Lorentzen aqagu Canadamut pisariaqarteqarpoq aamma. Suu. Tassa eqqaaqqissinnaavarput kalaallit Brasiliamut ajorsaraluarunilluunniit suli semifinalimut anngunnissaq. Minik Dahl Høegh. Semifinalimut anngunnissaq suli pigivarput, aqagu Canadamut suliassaq naammasseqqaagassaavoq. Suu. Kisianni kalaallit Canadamut ajugaassangatinneqarput. Taamaattoq ajugaareerluni tassunga unamminermut isertoqassanngilluinnarpoq. Qulaatiinnarlugit sukkasuumik saassussiniarput Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høegh! Ai, oj, sakkortungaatsiartorsuaq målmand aquitsikkaluarpaa. Tassa kalaallit tunniutiinnanngillat, nuannersumik arsarput suli. Suu, målit qulit sinnerlugit kinguaqqaleraluaramik imminnut qiimmassaqatigiissinnarlutik masseqqipput. Brasiliamiut periarfissarsiorput. Appakaatereerluni tunniukkusunnermut. Suu. Leonardo Dutra. Taaka isiginnaartut nippakkaluttuinnarput. Milan Olsen. Aqqalu Sandgreen. Kisimiippoq. Isertillugu nummer. Aqqalu Sandgreenip isertitaasa pingajuat. Kalaallit 24-rput. Brasiliamiut 32-rtut. Aammalu inissilluaavillugu nummer 17-imik kiatilik Alejandro Borja. Uani unamminermi Brasilia 33-rtillugu kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Mumereernermi maannamut målit 13-it ajunngeqaaq, unammisaq imaannaanngeruttortoq. Sunaana. Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Maannamut tamaasa iserteriakkani straffemik iluatsittarpai. Aamma una. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Kalaallit 25-rput, Brasiliamiut 33-rtut, minutsit arfinillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Una qeqqaniittua tassuuna aalassarittarpoq. Qaangeeriallaqqippoq. Oj, ei, Iisaap attorunaraluarpaa. Suu. Almais, Guimarães, Osvaldo Guimarães isertitsimmat Brasiliamiut 34-rput, kalaallit 25-rtut. Johannes Groth isertinneqarpoq. Bakki talerperlermi. Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann. Nuka Heilmann. Ai. Akuinnarluguli. Milan Olsen. Assut assiilluarpoq. Suu. Sumut nikeriarnissaa naatsorsorsinnarlugu. Timini atorlugu asserlualaavippaa. Isiginnaartut akornanni mikrofonersualerlutik, trommersualerlutik, erfalasut angisuut nipitungaatsiarlutik isiginnaartut assut nuannerput. Aap. Unnussiorluannguatsiaqaat. Suu. Aamma aqagu unammineq nuannissaqaaq, kalaallit Canadamut unamminissaat. Aamma aqagu unamminissaq pikkunassagunaq isoq puljep aappaani Argentina Chilelu unammisussaapput aqagu ualikkut. Puljefinaalimik taasinnaasarput Argentina Chilelu unammissapput. Suu. Tassani aamma aalajangerneqassaaq kikkut kalaallit semifinalimi unammiumaarneraat. Assorsuaq isertitseriallaqqipput. Osvaldo Guimarães isertitsimmat. Oj, soorluuna ajorpasinngilaq. Minik appakaateriarnissaminut aatsaannguaq periarfissaqannguatsiaraluarpoq. Suu. Minutsit sisamaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Brasiliamiut 35-rtut, kalaallit 25. Kalaallit nukippassuit uani unamminermi atorpaat. Aamma pikkunartumik misigisaqarfigigunarpaat. Suu. Aqqaluka maannakkut isertinneqarpoq, nummer 21 kiatilik. Isak Olsen! Isak Olsen, tigulluavippaa. Johannes Groth. Johannes Groth. Misiliigaluarpoq. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi soorlu Isak Olsenip isiginnaartunik nuannarilluarneqartorujussuusoq. Assorsuaq aamma nuannareqaarput ullumikkut taama arsarluartigimmat. Assut. Pingaaruteqarpoq unamminerit sinnerinut selvtillidinissaataassammat imminut upperinerulluni. Assa. Kakkaak. Isak Olsen! Assorsuaq isiginnaartut nikuikaallutik Iisaaq ersaartaappaa taanna arriillisinnerani. Assa. Iisaap ajuk. Taatsiaq Villadsen iserpoq. Villadsen iserpoq. Aamma isiginnaartunut assut ersaartaanneqarluni. Iisaap suliani naammassilluarpaa. Iisaaq Olsen qujaffigivarput. Johannes Groth. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit 26-raarput, Brasiliamiut 35-raartut. Ernumagaluarama målit qulit qaangaatsiarlugilluunniit kalaallit ajorsarnissaat. Suu. Mumereernermi kukkussutit ikinnerulerput. Mumereernermi Brasiliamiut maannamut 14-inik isertitsipput, kalaallit mumereernermi 15-it. Yes. Taatsiaq Orumap ajugaama. Aap. Ai. Frikastertinneqarput Minik Dahl Høegh. Aportaasutut dommerip nalilerpaa. Målmandi naammagittaalliutissaqarani aajuna naammagittaalliukujuppoq. Aap, eqqarsarunarami Milan Olsenip arsamik tiguserialernermini akornusersoraani. Suu. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Kalaallit nersualaartariaqarput. Suu, minutsi ataasiinnarpoq. Milan Olsen. Assersuilluarpoq. Suu. Milan Olsen isernermi kingorna. Arpaffissaanut timiminik assersuartaramik. Sekundit 20-annanngorput. Dommerip talini kivippaa. Uanilu isertitsilluni naggaserunarlugu. Alexander Bosser uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Unammineq naammassivoq. Brasiliamiut 36-raarput. Kalaallit 26-raartut. Mumereernermi tamarmik 15-inik isertitsipput. Suu. Mumereernermi kalaallit unammilluartorujussuupput. Muminnissaq sioqqullugu taakkua tunniussinerliortarnermi kukkussutit akisunaangaatsiarpagut. Suu. Aamma Brasiliamiut akornusersuilluarigamik. Uani pingaarnerpaaq kalaallit uteqqimmata. Takutillugu nakkareeraluarlutik uteqqissinnaallutik atorluarsinnaavaat. Isigisanik nuanneq. Suu. Maanngaanniit uagut qujavugut taavalu naliliisartugut taakku aamma arlaannik naggasiutissaqassagunarsipput. Qujanaq Nuamut, Daanimullu qujanarujussuaq. Aatsaavissuaq uani unammersuarnermi kalaallit ajorsartinneqarput. Nunami kangisoorujussuarmi Brasiliaminngaanniit. Kisianni isumaqarpunga anden halvleg nersualaagassaasut. Første halvlegimi eqqartukkatit iluatsilluarpaat, fløjit ilaatillugillu pivaat, kontrallattaarput. Eqqartukkatit taakkua iluatsilluarpaat aammalu målinik aamma katataarujussuanngillat, målinik qulininngaanniit imaat, halvlegiminngaanniit. Uani unammersuarnermi semifinali kalaallit pisariaqartittorujussuuaat. Aqagu unamminissaq pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallinut. Inuiattut ullorsiussaagut Canadamut unammilluta. Tassa taanna unammineq 100 procentimik piareersimaffigissavaat kalaallit. Pointinnattariaqarput taamaasillutillu semifinalimut taanna billetsi pissarsiarissallugu. Tassa taakkua piareersarluassapput, anden halvlegiminngaanniit nassatassatik nassassuaat, eqqissisimaassapput, Canada isiginnaareernikuuaat, tassa. Aqagu unammineq nuannerunartorujussuuvoq. Kalaallit imatut isiginnaartoqartigalutik pisariaqartitsipput suli. Aqagu issiavik aamma ulikkaaqqasariaqarput. Ulikkaaqqasariaqarput. Ippassaanitulli isiginnaartut ikiuuttariaqarput, Canada pressertariaqarpaat, saassussigaangamik kalaallit assersuinermi unitsittariaqarpaat Canada. Canada pikkorilliartuinnarnikuuvoq uani unammisaqattaarneri ingerlanerani. Taamaattumik isiginnaartut suli pisariaqartinneqartorujussuupput. Taamaattumik isiginnaariakaaniarisi. Tassa imaappoq aqagu ajugaareernata unamminermut isertariaqarpugut, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu, taanna atussuaat kalaallit. Arsarnertik nammineq imaattorumaarpaat, aana Aqqalu iserpoq. Arsarnertik nammineq aqussuaat. Assersuinermi aftaletik iluatsittariaqarpaat. Aappaanut, aappaanut. Taamaalillutillu angribimi isumaqatigiissutit iluatseqqissaartariaqarpaat aamma. Eqqarsarluaqqissaassapput ajugaareeratik isissanngillat, kisiannili arsarnertik nammineq atussuaat. Aqqalu Sandgren. Aatsaavissuaq nunanut allanut unammisartutut arsaqataavutit uani Pan Amimi. Angerlarsimaffitsinni Kalaallit Nunaanni. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq misigisaq. Suu, takorloornikuunagu taama piffissaq sivikitsigisumik nunanut allanut unammisartunut ilanngunnissaq. Nuannertorujuuvoq peqataalluni illersuisut Kalaallit Nunaanneeqaat. Aalaami suliassanik suliarilluaraa. Chanceni målerpai kontrarpoq. Assersuinermilu aamma iluatsilluarlugu. Tassa taakkua ilaatikkusutagut aamma fløjit. Silataaniittuunnagut iluatsippata arsarneq tamaat tigumminavianngilarput. Isumaqarpunga Aqqalup suliassaq kivilluaraa. Aqqalu aqagu unamminissaq Canadamut. Pappiliatigut kalaallit nukittunerupput. Kisianni Brasiliarmiut soorlu takugigut ajugaareerlutik isinngillat. Kalaallit aamma aqagu ajugaareerlutik isernaveersaassapput kampimut. Soorunami eqqartoreernikuuarput qanorluunniit ajugaareerunnanngilagut kampi tamaasa. Soorunami sukasaarluta ajugaartiginiarsarisassaavagut, ajugaareernikuunngilagut aamma sukasaartussaallutik isumaqatigalugu. Anguterujussuit uani unammillugu qanoq ippa? Tassa nuannerpoq, mikinerujuugaluarpugut. Kisianni mikinerugaluarluta aamma pikkorinneruffeqarpugut, sukkaneruvugut soorlu ikannagit. Soorunami nukitsigut nakuinnerugaluarluta akiorluaraluarpugut. Nunanut allanut unammisaqattaartunut unammeqqaartut qaperneqartarput, aamma qaperneqarputit, taanna nalunngiliuk taamaattoqartussaasoq? Tassa siornatigulli kammalaatikka håndboldertartut ikatut landsholdiugami nalunngilara qapertartut. Taava siumut eqqarsaatigereernikuuara qapernissaa. Piareersarujussuarnaveersaarnikuuvutit uunga. Tassa aqagumut qapertittussaallunga killortippunga. Taava uani aqagu Canadamut ajugaassagussi semifinalertussaavusi. Oqaatigivat landsholdinngorsimanerit taama piffissap sivikitsigisup iluani pimmattut paallaatigalugu landsholdinngorniaraanni qanoq sungiusartariaqartoq? Pisariaqarpoq sungiusarluarnissaq, håndboldi saniatigut nukkassartarnissaq qasujaallisarnerlu. Taama malunnartorujuuvoq soorlu illoqarfimmi Aasianni håndboldertartullu ikittunnguugatta. Illoqarfimmut taaginermut nuukkama håndboldertartut ikannerit sungiusaqatigilluarlugit pissarsiaqarluarnarnerujuugami taavalu sungiusaqatissaqarluarluni, taakkuullutillu ikannerpaat landsholdini håndboldertartut taava suleqatigilluarsinnaallugit ilikkarluariarakkit. Piffissami sivikitsumi landsholdini ilanngutippiloornikuuvoq. Brasiliarmiut aamma takutiinnarpaat nunat tamalaani unammeqataassagaanni pisariaqartuinnarpoq taanna timikkut nukkassarneq. Aamma ukiut kingulliit kalaallit taanna isiginiarnikuuaat, aammalu isumaqarpunga kivikkiartoraat, taanna aamma nalunngilara, nukkassarnermi testiisartuata nammineq aamma allappaa. Pappilissatigut takusinnaavaa nukkakkiartortut uanilu aamma atorluarumaaraat. Tassa pisariaqartorujussuuvoq taanna nunat tamalaat håndboldimiigammik taanna ilaatinnissaat timikkut nukkassarneq. Una sioqqullugu sungiusaqatigiinnermi Spaniami peqataavutit Aqqalu. Taava uani unammersuarnermi aallartimmata måleqqaaravit misigissutsit qanoq ittuua? Soorunami nuannertorujuuvoq måleqqaarluni, aallaqqaammut aallartikkama pissangarujussuartajaarama siullerpaamik peqataallunga taavalu tupallugu unammisagut anginaarlugit. Målmanderujussuit Kalaallit Nunaanni qaqutigoortuugami målmandi angisaq. Måleqqaarama eqqissiallattorujuuvoq oqiliallattorujuullunga, tassanngaanniit aatsaat unamminermut iluamik pulasutut misigivunga. Ja, taanna Pingaaruteqarpoq aamma ippassaanikkunni soorlu Taatsi isernera eqqaassagaanni nutaajuvoq annaassineq qanoq pingaaruteqartiginersoq takutippaa, nilliarujussuarpoq. Aamma Aqqalukkut nutaqqat ingammik taamaalisarput, målerneq siulleq oqiliallannerujussuarmik pisarpoq. Musaannguaq, nunaqqatigiit immikkut isiginiarnerulaartarpagut soorlu assersuutigalugu Nuummi imaluunniit Sisimiormioqaterput uani målerpat immikkut misigissuseqarnartorujussuusarpoq nalunngisaralugu ingammik. Aqqalu, Norsaq HC-mi arsaqatigisarnikuuat. Nunanut allanut unammisartutut taamatut måleqqaarmilli qanoq ippit? Nilliangaatsiarpunga aamma nalunnginnakku qaammatit kingulliit sungiusangaatsiarnikuusoq. Aamma ulluinnarni ilagisarpara ikinngutigivara aamma nalunngilara qanoq sungiusarluartiginikuusoq. Håndboldinngiffimmini nukkassariartarpoq. Isumaqarpunga aamma taanna Aqqalup akissarsiarigaa uunga takutillugulu pisinnaasani taama qaffasitsigisoq aamma. Nuannaartoq SAK-ornganni arsarluni qanoq ippa? Soorunami nuannaartorujuk SAK-ornganiilluni. Nuannaartorusakka taakku kisianni kammagigakku qangalili. Kisianni soorunami misilikkusuttarnikuuara arsaqatigillugit imatut, oqarnikuunngikkaluarpunga landsholdinngussallugu kisianni paattumik landsholderusuttuaannarnikuuvunga aatsaat ukioq manna piviusunngortillunga. Una unammisaqattaarneq naammassippat sungiusarneq qanoq ingerlateqqissaviuk? Soorunami sungiusartuassuunga håndbold nuannaritillugu piumassuseqartuaannarpunga, timersorneq nuannarisuugakku unitsikkunnanngilara sungiusarnera ingerlalluaannarumaarpara. Ullumikkutut ippassaanitut maanna Inussivik ulikkaarnissaa aqagu pisariaqartipparput. Nuummiittunut qanoq kajumissaarutissaqarpit? Isiginnaariarluarniarisi, nunaqqatigut nuannertaqaat tapersersuillusi ikattoq inupparpassuit. Qiiammernartorujussuaq nukissanik tunisisarput isiginnaartoqarluaraangat. Isiginnaariarluarniarisi. Qujanaq unnuk manna, taamaalilluta aallakaatitseq maanngaanniit naammassivarput, aqagu Canadamut unammineq sioqqullugu Muusarannguaq Ostermann Søholmilu uangalu Nuunu Isbosethsen maanngaanniit uteqqikkumaarpugut, sinilluarisi.